De la mujer del torero. No, con la puta. ¿Te toca este? Pues no me dio tiempo a grabarlo, que se joda. No graba Dani ahora. No graba ya, empieza a grabar ya. ¡No te grabó, Robert! ¡Mira! ¡Mira! Por Dios. Yo los hay torcido, Ten cuidado. en el agua. ¡Dale! Que me pongo mala. Sí. Graba. ¡Andrea! ¡Ahí! Ah, Porquito sí. Esto es un capullo y me va a hacer lo mismo de siempre. No te has grabado, Y le voy a dar Leo, unas no te has hostias grabado. que va a salir. No te he Vamos. grabado. ¿Dónde tienes una foto? ¿Qué hay culo, tío? Cae, tío, cuando estaba ahí arriba. Madre mía, David te ha acojonado. Madre de Dios. Tienes que saltar para adelante, tío. No puedes saltar para adelante. Pelayo, se va a cagar. Esto se nos es coña, ¡Esta mierda! No hay más. No me saques ni foto. No, pues lo siento. Todos sabemos que te tiraste. ¡Cuando quieras, Pelayo! que va a pegar. Pelayo va a No, no pegar, pega. ¿eh? Pelayo va a pegar. Pelayo frena mucho más en el agua que ellos. Ya verás. Este pili. Pero no me refiero en el agua, digo contra la roca, y un poco... No, déjalo, joder. Cuando quieras, no es vídeo. Está grabando. 3, 2, go. ¡Calla! Ya, pues hombre, que aquí es Yoda. Quería hacer un Buda, chaval. Qué Allá voy, a Gochu. Por la marina. Quedo desconcentrado. ¡Pelayo que no! Dale un toque, Dani, a la cámara, porque... Lleva 9 segundos de vídeo. No puedes imponerte. Pero a ver, es que quedó en entredicho, ahora Eso por decía. él subió por saltar y ellos no, ellos no subieron por saltar, ya ves que no le da que nada, pero ahora te saltar porque Queda como una él ahora quedó con cabeza. y quiere saltar. Ahora se tira y lo saca una así de antes de las dos. Mira, espera. ¡Me cago en la... ¡No! ¡Que hay ahí verde! ¡Es su cocina! ¡No, tío, no! ¡Para arriba! ¡A la noche! ¡Ahí no! ¡Ahí! Venga, vete para atrás, anda, vete para atrás. Ah, Pelayo, vamos, anda. Sacar el móvil, Tenés 112 marcado ya. Pues no te tires, joder. No grabes, que te voy a gastar la cámara. Ya lo veo. No pasa nada, se lava ese estrés. Que no te cinta. Te voy a subir yo por detrás y voy a saltar por encima de él. Salta esa foto ahí para mí. Y luego así a caer. Fijo que viene una vaca detrás de él y salta, pero vamos. No saltes, tío, no saltes.